Nama teng don kibaong dia tang katengam ko ba prostun selen mo dia tang katengam diong karoy kapar namay mangiteng impadyo ngakwa ban og yung maplet yakitu kibam padyo pin sayo yakajing Audio Jungle. kalenti kasengke ni siyem ba une ude butlo mo ba krautam nakabenta ka kamay kaji nakabenta ka yo kangod bat nakabenta ka jingroiste jong ke jela megla joni om ureusta menswa uong bakari Amerika ka reuspa ka kleinbor day namar bakadon kalinti kasengkin kababit kababiang nakaway kesnong sa kaway pa kesnong nakaway kajaka sa kaway pa kajaka teniru nakaliang jong sorkar apok ejenalam jong ka NPP nganya tu yabi nila pelut labon hajar telur kapisa hak dia day banwanra ya kalenti kasengkin kababit kabadiang tambah aduk menta nimpatlah pan pendet lut ya kita nama teng don kibaong dia tang katengam ko ba prostun selen mo dia tang katengam diong karoy kapar namay mangiteng impadyo ngakwa ban og yung maplet yakitu kibam padyo pin sayo yakajing kerku lembang jong kasorka hapok kajialam jong kapar di NPP hapwedei kerpang bahkan nongstoy area barokowe ngakwa ban penbenah hamat jong di kabang minsak tendar noce kadon kowe ke projek nangte narat peglip sakai syapok dura kami om kesokian bantuan syari bantuan anu angkai sobat boy gejiki nilai wak sanction ar paulai telur ban ya kani ha une unai bantuan ngin kot tendar ban ngin pelong ru ya kasurok pajok di kabahe kababit kababiang nang bakayat kayen joki paipa kibarung bagi bami nakasor nongstoin kanlong kajing tergu yaki baro ngakarai baro apnen jopi belayoi daki spaklur ni belut ya kasurok kabadon kam aduk kata-kata kaban kata ban kentil ya kayo kakot joni kata kadai kasurok yang nongstoin sa mau'e bat na mau'e kanyi sate sa po nong joni daki spaklor ni pelut halor jom kade ka project bat mentang nan yo tu ya bi ya kade ka kam lulas dan pre ndai bang suhe tangu tuli harga kuat melihat ya bi kilok ki badan atatin skill balik nang sete jamoge bakin yo i bakate ka project kabang ni sanction bagi paklur mentang kelas dang bangan weekend tan hati kendiat telikis dan ladri lala ban pendet ya bagi projek kan long kecing mentoy ya kawes hati hills baro kawe baka jin mentoy kamtam ya kan nomba hangi hanya usur kita kibangi na kaliang joka sorkar hapok ajingilam joko konrak sama kabangingile nama teng don kibaong baka sorkar kale silang kemat yak kipaiba jong kawes Khasi Hills District rengan letuk yapi ngilat rey bat ngan misken bakal long kajing kerku yapi kipaiba jong kawes Khasi Hills District watsya yalam baklang
haka jingkren kiway patlesi kiba pensnotok bakla baka sorkar kajutia ka sorkar kamprekam lani hana ka sorkar kabatu kabakin ka jingkren kabang manjasti kabang ninyo iro wat haki social media kabang nateng-teng ambil hoak yang bilagi kan kuasu wan panpek mobile kikitin kiba surkay katray mangi kilong kume kilong kapagi sama kiba tipre tiplay katray kuasu panpek yaki social media kala isurkay haduk kata-kata baka to ka social media kabag ito ki pagba lani ito ki preo ki ay ki comment bakin jeneraong penban ko sorkar to ya traisitom ban penujat ya ki drop ban penujat ya ki lengci ya kalay ban penujat ya ki lengkar ka inlang ka salang hakabang wat ka siyong kataw kagong kicing kabang tao balay ke banggin kenau ya kata balik de pangilan temau uwe ya uwe pak balik ko kilok kibain maka sosial media himuan aji murlem yaki bangin ng tresitom susu nalor karoy kapar nagilaban sanyor ya kasnong katao ya kipaipa noksosnang kenang ba kandon kasuk kasay kasyong-suk kasyong-snan yaki kelung yaki kena yaki kente yaki sama badyak barok bakin island ya kajingkersan kapapura ya unye udok usnam ukur ujay upersa ubakha jompi nanti napok ka West Castle Hills kabarit kabahap nyaw teliki ki constituency ka West Castle Hills kabarit pagkata kalong ya i Dr. D.R.L. Longan unew ramba lakaya u hakasnong kaba mjingay nang ni nanonstoy uban ngangit hem nakaliang jongi ka party gimdon kamsyo bandang penito yapi ya kalongyin kalomsem bat kumjo ya kain kayat kayen jong rurangba hikam tibba mapi namanday nakajo ka district kabarem bat kumjo ru uday umarjan umarpa kikur kijat jongpi kabangay suwa panong kalongtang gawin une ureu ramba